Yr Afon. Yn ein dawns, ceisiwn gyfleu taith afon o'i sarddiad yn y bryniau nes iddi gyrraedd y môr. Ar dechrau'n dawns, dangos Nant y Mynydd yn ymlwybro dros y bryniau ac yn disgleirio'n loyw wrth iddi droesi Aberlymi dros y creigiau. Cewch weld ffurf yr afon yn newid wrth iddi ymlwybro drwy'r cymoedd a'r dyffrynoedd, yna lledu wrth i ddŵr afonydd eraill ei bwydo. Wrth geg yr afon, welwn ni hun arafu a thaweli cyn cymysgu ar dŵr y môr. Welwn y cylchred yn dechrau unwaith eto wrth i ddŵr y môr anweddu i ffurfio cymylau dros fryniau'r wlad.